Салам, ахӀерти гьалмагъуни, ишбархӀила передача саби нушала тамашала Султанатличила ва илала хъалибаргличила. Илдачила вирар сецад-дигара гъай дарес. Илдала пагьмула дахъал шалуби лер. Илди лерилра Сергокъалала дубуртикад гӀяйдиубли сари. Ил багьандан илди делгӀес хӀейрар. Сергокъалала ванза дебали жагаси. Илини Дагъистанна уржибси хъалибаргла дурхъати гӀядатуни мяхӀкамли дихӀниличил машгьурси саби ил. Илис бикьридеш дирули хъалибаргла дигила ва мардешла бархӀи Дагъиста Республикала культурала Министерствола шайзирад культурала министр Зарема Бутаевала къулбасличил ХӀурматла грамотаби ва «Дигай ва мардеш багьандан» бикӀуси медальличил шабагъатуни касиб нушала пагьмучерти хӀябал Сергокъалала районла хъалибаргли. Ну 10 класс делчӀунхӀели, нуни дучӀахъусра икӀулри дила муруйни, атхибилла, хъадиибилла ну. Хадирхъули белчӀудира асахъиб, хӀянкилшира хадатурра. Нура шел дурхӀяра акӀун. Шела дурхӀялизи кӀикӀел дипломра асахъира, педучилищебра делчӀун, сера делчӀун, университетунра делчӀун левлалла. ХӀябал юрист саби, кӀвалла уршира, рурсира ца. КӀвалла ишди музыкантуни саби. ХӀялиматра. ДиштӀалгъуна иш фольклорла руководитель сари. ГӀур ишдилиси мурталра наб жагадилзанти дириб ишди дурсри, куйчни дила адайла даршил хъули дириб. Ну, ца рурсали лерилахъти, атхӀели гӀур нушила хӀянки бетаур фольклор. Или акӀахъун или. Ну, 87-ибил дуслизивадала, гӀур дикьвай хӀилкӀу цаибил муса буцибили гьалаб фольклор бухиб нушани Сергокъалази. Ила тӀели Гуниблизи ардухира республиканский. ХӀилкӀубра кӀиэсил муса буцира арагӀебсилизив ну. Итди дихъати халкьла хъутрира, тӀашбизули, абизули хъатбикиб. Ил вегӀла уркӀи-уркӀи, гӀур рахли иштяхӀ алкӀули, гӀур узиршира халкьли ина гӀерхадуцили, ца адам или гӀур гӀяхӀкьясли укьяс ибил ахӀен, нуни чажи вакьасира башар, иштяхӀличи бигали уша бихили, кани-дигара дикьра дикьванна, дурала улкализи детаэс хӀядурдиили, се ибти, ишди вирусунани урхалунна. Аллагьли вирусуна арухиб дила хъа вегӀра гьалжанас хатав сайну. ГӀур дурхӀнани гӀерхадурцули, дилара иштяхӀ акӀу ихтигъунташи, дигухъула ихти бегӀтала бегӀтани дузахъути секӀал, гӀебалкӀун наслуличи. Гьанна хӀушала дурхӀя дила 23 внук леб, дурхӀнала дурхӀни леб. Илала халгъуна уршай рурсайра ца лев гьанна хӀяб правнук акӀунил хев. ГӀур хӀилвай, илдеш баракат ши хабихьали, хӀенна хадикьули илделише, се бяхъиша гьархадирула. ВицӀахъри саби, ихти агули дуис гӀяхӀдирус ну илгьам бирхур саби. Илцадра халкь селис вегӀлис манпагӀят, маслигӀятдеш лугур саби. Делхъ далайли, разидешли ини. Дигра дигули саби, гӀебалкӀун наслулис, бигал дурсри дакьес бихушкӀу дурхӀни, ушкулизибсад, яслай биху дурхӀни, мурталла лерилра секӀал сегъунти сарил объяснить дикьули, шидиахъули дирусра. Шагьарлизибад ил башар. Чадигара вашули сай ишди шидиэсра гьалала секӀулти. Нура хъай дузула замана беркӀес. Нушала Дагъистайзив дила ахъти дубурти, дубуртала къаркъалан уркӀи чумати дурхӀни. Нушала Дагъистайзив кӀухти кар варачанти, варачантила шиван вахъвикӀар дарган гъузни. Къиянни саби ца хӀябал гъай дурили тамандарес. СенахӀенну дуреси дахъал дургара. БегӀлара гӀягӀнисигъуна укалуси мурталра бурхӀебарили. Нуша жявлил МяхӀяммадхӀяжира нушара тянишдиутири. Мамайкъутан дикӀри гьанна Краснопартизанский. Нуша школазир дучӀухӀелира, ихара къаршидиркули, Ильяс адала тутила анхъ бири. Иха букес дурхӀни башули бири. Лебилра ихара хӀябал-авал шила дурхӀни цалабиркули бири бихи Мамайкъути ванзаличи. ИтхӀели тянишдиутири. Итала гӀергъи дахъал дусми ардякьун, гӀурра ну учӀес арякьунра Ленинградлизи, гӀярмия, гӀурра Ленинградлизи учӀес, гӀурра Москвализи арякьунра. Сецад замана арбякьи биалра, нушала ахтигъунти нуша къаршидихьни, нушала юлдашдеш таманхӀедиу. Ил багьандан гӀур сайра хъалавиуб СултӀанатличи. Ар бахъал узи-урши, ишала узби бириб АсабгӀяли, Халимбек, сунела итди дебали нуша гӀяхӀбилзути адамти бири. Адаб-хӀяяла, музыка гьар дигахъути. Мурталра дахъали музыкара сабира, ризкьила сабухъ бучес бакӀибти адамти мамайхъути ванзаличи. БархӀехъ бамсурти адамти лерилра хъумартурли дурабухъи, ургӀебикӀу итхӀели, ризкьи цаладирхъуси мерличи. Дахъали музыка шаладикайчи улхъули далайбикӀули бири. Ила вири АсабгӀяли МяхӀяммадхӀяжила узи. Гьар илкьяйда дусми ардякьун, Изберлизи гечиуб, Изберлизивад гӀур ишав, иш юртличивра иша вакӀиб. СултӀанатличила дахъал дурес вирар. СултӀанатгъунти хьунул адамти нушала даргази лерилра шими шедидахъира нуни, шедаира адамти, гьар тяхӀярла къаршибикиб. Бахъал пергер нушала дубурлан хьунул адамти чебаира. ГӀяхӀяйс жагали гьунибиути, гьар секӀа устадеш лерти. Илдазирад вегӀла гьаларси кьукьялизир дурес вирар нушала СултӀанат. ДурхӀнас гӀяхӀли гӀердурцура, дурхӀна гӀеряхӀ дурцули десирси бикьира. Дила халалгъуна рурси музыкала учительница сари. Или лерилра делхъ далайличи бурса вяхъибти лебилра биху, гьар се али. Москвализирад ил гьанна авна-шуъна бакӀили саби, кӀела-хӀябала дусла бухӀнаб телевидение дашули, планетаби, Марсла бикӀуси се белти. Гьанна хӀера иш дус кӀуйна бакӀили саби, кинолизи айсули, даргала кино бикӀули. Айсули илкӀура. ГӀяхӀна кумекбирар дурхӀнала, рурсбела. ДурхӀнала дурхӀни лебилра делхъ далайла устни саби. Динда чугурти лебилра дала, чула ада-аниван. Жагал динда бихъаб, жагал бигали улхъиб далайра бучӀиб дила муруйнна, гьалжанас хатаб сайну. Ил дилара диги муртала, ав ил калси дучӀухӀели гьалаб-гьалаб Батирайс далай белчӀунили стеналичив клубла нуни. ИтӀуй хӀегьана хӀера ца тахта хъумахӀуртули дирусра. ЗягӀипсилис кьар дарман, дигай лертас мекъ дарман, халкьла уркӀбас хӀу дарман, хабар халал Батирай, ил гӀямала Батирайлис далай белчӀуни гьалаб-гьалаб. Муртала дулхъесра, ушкуллизирра ил дирра гьаладихьибил уннура. ВегӀла диги акӀни. Эхвай. Илдазирад сарира районна культурала бетуцлизир сархибдешуначил дузути. Илдазибад ца сабри Халимбековхъала хъалибарг. Амма илдала хъалила бекӀ ил шабагъат касайчи шалгӀевухъун. Ил багьандан ил жагаси бархӀи Султанатлис ца бара къиянни сабри. 2022-ибил дусла июльла 25-личиб жамигӀятлис багалати дурхӀни абикьурти, лерилра гӀяхӀтира вайтира дарх дуртӀули хъалибаргла гӀядатунала дебаси къала акӀахъубти, бархси бузериличил гӀямрула лерилра къияндешуни ахъибти Халимбековхъала хъалибарглис 50 дус дарх жагали деркӀиб. Ил анцӀбукьличил бархбасахъи хъалибарглис дигай ва мардеш багьандан медаль бедиб шила бекӀла заместитель Мирза Алхилаевли. Уважаемая семья Халимбековых, по поручению и по просьбе министра культуры Республики Дагестан Бутаевой я хочу вам вручить грамоту и медаль. Организационный комитет по проведению Дня семьи, любви и верности в Российской Федерации награждает вас. Халимбековы Магомед-Хаджи и Султанат, прожившие в мире и согласии, получившие верность, известность среди сограждан, крепость семейных устоев, основанных на взаимной любви и верности. Вам вручить вот эту грамоту и хӀушала хъалибаргла арадеш, хӀушала баракат, хӀула дурхӀначил гӀяхӀси ваби, дурхӀнала дурхӀначил гӀяхӀси ваби. ХӀула прекрасный дурхӀнира, прекрасный внукунира арали датаба. Баркалла, арадеш габ, я Аллагь. Арадеш битхаб иш бархаибтасра. Улкара даршули халаб, дунъяличибти халкьра арали халаб, я Аллагь. Нушала Даргала театрла вакилти гӀяхӀладли бакӀилри ил бархӀи Султанатличи. ил уркӀи-уркӀиларад мубаракрарес. Илдани жагати далуйтачил илала байрам гӀеббуциб. Фольклорла секӀулти нушала шилизирти, дила бегӀтала ишди дахъал секӀал агушкӀур дучибти дурала, лерила ишди дила бегӀтала секӀал сарину. Лайдаки Астапулси дири, нуш фольклор нуша шиш бакьабхӀели гӀур, дихули хӀу даршис гӀягӀндирхьули, дуб-дубли диршулирила. Бухъна баъна дила фольклор участница баъни, пахъни или, чула лебили тиршили дагъун секӀулти луги, имцӀудахъес или. ГӀур лерилахъти нушала шилизир дузухъути гӀягӀниахълуми сари, дукӀ-дураздешиб бетӀели, их сумахъуни чӀянкӀби ишди дила адайни дикьанти, нуна дикьанти сари ишди, нушала някъла хӀянки сари лерила ишди. ГӀур дила адайни дакьиб сари икӀди, ишди кьалтинтира ихти. ГӀур ихвай лерилла секӀулти нушани дикьути секӀал сари ишди. ГӀелабад алкӀул наслура бурси абякьес, даже икӀу хъалши сиркеб станок. Визчис адай ца чӀянкӀа дикӀулри, ХӀялимат, гьанна гӀяхӀдикӀ ил дикӀур. Нам сирахъиша илди. ДикӀур, итис вахъбигулри. Сарра диштӀали хӀел душулдириб, ишди решкӀу хъадиблара дакьибтири нуни ишди кӀвелла чӀянкӀа. Дусми регди гахӀцӀан дусзи. Дикьула, дебил секӀал. Замана биркӀес дибкӀара шиха хамса дикӀули. ДурхӀнира дурхӀнаса дигули сари, лебли сала. ГӀур гьиш дикӀула, ну дибкӀасира авала дикӀула, дашина гьиш вай музей саби авалан дикӀула, гӀяпа булгис жагвали дакӀили, аддех бакьес. ХӀушила муълира хӀушара внукуни, внукунази, лебли зал внучкабаз дикӀула, ну дакӀили жагвали, авара гьандушили, дедушкара гьанушили хӀушара, Ардихра бакьал хӀушара, ардашина шагьарлизирад или дигули сари. Ихъ ибалтан саби кӀур саби, иш аба дебкӀила хали, убайсани ахӀенну. ГӀур иш диштӀалгъуна сари, гьих муртала алав дакӀили ишкӀуб амъурдахъес, гӀяшсадикӀули хӀуса секӀал душкис, дархил дира тӀантӀан алав дакӀили, ила форма саби, уршери, рурсери гьигди, жагал дулхъа дулхъан сари гьих. КӀуйна-хӀяйна МяхӀячкъала дархил духила виступать дугахъес. Сунна адайра гӀяхӀна делхъла уста сарни, ишдира булхъан саби, игухъу делхъанира. Дигили биштӀайлара. Гьалжаназиб хатта сайну дила МяхӀяммад-хӀяжи ини, гьалар-гьалар нушала фольклор акӀухъун. ХӀу нуни ил се сабиалли фольклор бикӀуси кӀалал балули ахӀенни. Гьанна хӀяли ини, уже сай, се ириб иши, режиссёргъуна ириб театрла. ИхкӀу ваши бикӀу къайрали ухӀехъван или, карайши бузан рилкӀур дахъал астикьулла или. ИлкӀура гӀяхӀли сенни гӀяртист ириб сай. ЧӀяхӀнила цӀабулан абикьули, шанг шайбизули, полностью или обстановка хъаши байхъиб, нуша выступать духъунхӀели, уркӀбухъули лебилра тамашабизули, цаиб ну сагибили Сергокъалази фольклорла хӀел. Рупатлени гьалаб-гьалаб акӀухъун или фольклор или, ну. Ил ой, си-дигара постановка кабирхьиб. Сион вякьес гӀягӀнилал, нуша выступать духъес аркьахӀели, гьихи хъой вякьес гӀягӀни саби, гьихи хъой или, гьар си секӀал гьила дириб. ГӀяхӀлилгъуна шитаиб, дигра дигихъиб сунесра. Гьил сахӀдигара нуш дердихъес дирав. Сай убкӀухӀели вархли пакьар, больницализи хебхӀели гьалжанас гартаб сай. Ну ливхӀели тяхӀяличи садикӀули дузихъен хӀула хӀянкира хӀура ил вархли аманат бяхъиб. Дигихъиб гӀяхӀли. Сен, сенахӀенну гьар се секӀал ишала, гьар се секӀайзир дирути ишала устадеш лер. Устадеш селизир сари? АкӀахъули фольклорный коллектив, цалабяхъали адамти, илди мурталра МахӀаркила фольклорный коллектив Дагъистайзив ахӀенну, Россиялизи машгьурси коллектив бетаахъур ишини. Сунени дирули костюмти. Лерилра гӀягӀниахълуми костюмтачи дирути. Гьайгьайра, нушала гьанна арцла гӀябасуни даргес къиянси замана итичи мишуранти даргили ихти дирути костюмти жагадарес багьандан. Лерилра виштӀатасра, халатасра халаси хӀянчи сари. РамсхӀерамсурси адам сари. ИшбархӀи нуша кадиили ишдила хъули, иш хъули хӀердикӀухӀели, сунени дучибти лерилра ваяхӀ, сунела тухумтала, чула юртлизирад лебилра иш нушала шилизивси, МахӀаркила шилизивси музей бетаахъур. Султанат алав, илала жагати дурхӀни ва дурхӀнала дурхӀни леб. Илда неш мурталра гьарил секӀайзирад гӀеррурцу. Илини бехӀбихьибси секӀал чуни даимбиру. Шила шанти, сунела фольклорный ансамбльла бутӀакьянчиби, илдира лебилра барх саби. ГӀур чилиб селизибра ишди дигули сари, ишди туристуни башахъес или, гӀур се искӀва нам илди гӀяхӀ дигула, илди урус башахъули ишкӀу нам илди, се дяхъиша? ГӀур хӀебалкӀун наслулис, дила дурхӀнас, дурхӀнала дурхӀнас халути секӀал сари, ну, ва гӀур биибкӀаллира, ихвай дирив или, гӀелаб хабарала халани или, гъазабикьула се ихъес, гӀурра сага хадакьали, имцӀу хадакьали ишди урасис пикрикӀу дила. Ишдила дурхӀни акӀуб, кӀел дурхӀя, кӀел урши. КӀелис цалис ХӀяжимурад бихьиб иштани, цалис Мустапа. Ишини, иштани дила у бедиб уршилис Мустапас. ХӀяжимурад Лезгинкализив улхъуси солист, дебали машгьурси делхъла уста левсири, гьаннара лев мицӀирли, ХӀямрила шилизивадси. ГӀур итала у бихьиб, итра МяхӀяммад-ХӀяжила юлдаш сайри. Итра висани сари ишав ишбархӀи. ГӀур се биру, хьунулла дебкӀили сайра, кам-камли вашули сай ХӀямрила шилизив дудешла юрт хӀеб илалара. Ва ита МяхӀячкъалализив хъалибаргла сайра илкьяйда хӀерулуси адам сай. ГӀур ишдала пергер рурсби, дила ца тухумлизив гӀур шерир сари. ГӀур кӀиэсил ПатӀимат, ишди хӀябал. Нуни балули хӀябал леб, гӀурра весра асубирар, ВатӀа вирхули весра. ГӀур жагати хъалибарг. Шила у, хӀурмат ахъуцес бузути. Нушала даргала миллатла культура гьалабяхӀ аркути жагати хъалибарг саби. Нуни мурталра хъумуртуси ахӀен, сегъуна-биалра мероприятие биуб замана, итав Крымлизив, чинав сабил илгъуна мероприятие бетурули саби, нуша дукьес гӀягӀниси саби, нуша бихъуна кумек гӀягӀниси саби замана, мурталра хӀядурли вирус нуни варесигъуна варес. ГӀягӀни виалли музыкант, чи виалра, гьанна ишбархӀи Равдан хив вакӀили иша. ГӀур дадла, гӀур шатӀахи, цархӀилти гъичӀи, далайла уста, гьар секӀайзивад уста сай. Ил ихра нушала хӀянчизар, укьян кумекбара. Нушачи вакӀхӀекадлира гӀямал бирар, икӀа хӀу гӀяхӀли гӀягӀнилри или бурули вирусуни. ГӀур се буришанни? Ишди хурабиубси юрт дебали жагаси тӀабигӀятла мерличив. Бурес дирехӀе, нушала даргала Швейцариялагъуна мер саби иштала. ГӀур дуцӀрумлизир ихъад ляркьухӀели 34 градус лебри. Иша адаибхӀели, гьигьдикӀесра нуша, гӀур гьавара, Кьудратла вегӀ Аллагьли нушаб гибси нигӀматуназибад ца нигӀмат саби ихра. Иличира гӀур дуцӀрума замана хасира, иша вакӀили, кайили, шадибгьуни барес, вайси ахӀен ишдиличи къаршивикес. Нушала ада агула халира, уже 2 дус нурчур, адала агли гӀяхӀбалахъули, адайра дехӀес гъазарихъула нушани. Кумекбахъес. ЦунахӀдухъес. Дила бегӀтас баркалла вагьахъес бигула, адасра, адайсра. Нушала ада агула хана мякьли вяхӀли гӀяхӀна адайри, ответственный. Нушалазиб образование асахъес, гӀялимлала хӀянки вехъес някълизиб халал гъазаби адала. Баркалла нушала ила шала дурхӀя дихъули, тӀяхӀмаш тӀашдастани. Баркалла вайхъес бигула дила бегӀтас, нуша ишдигъунти адикьурли, детаухъурли, нушала урши душили, гӀур се имлис, хъула баркалла дила адайс, дила адас абарил. Баркалла, баркалла. Дила бегӀтас баркалла вайхъес бигула нам. Адас бажарди гӀяхӀтира баркалла вайхъес. Ихтигъунти адни Азиялизибра ца дила пикрили гӀяхӀбирар ила гьанбиркур. ДурхӀни багьандан, гӀур нуша хъадили, уже нушала хъали-цӀа дуцибхӀели, дурхӀни багьандан, мурталра гьалахайили, гьалжанала агьлула иб сай, 2 дус или сай арикьванна нушала ада ибкӀибла. ГӀяхӀна воспитание гиб, нуша шала дурхӀя адикьули, кӀвалла узира, хӀябалра рузира нуша. Нушази белчӀуди асихъили, образование гили. Илгъуна гӀяхӀна ада ириб нушала, гьалжаналис хатаб сайну. Гьачамалла някъ ахъбуцибли ахӀенни нушачи, шала дурхӀя адикьули. Итили хӀулбали хӀербалира нушани. Ил уира, илгъуна варгъ гибил ада нушим. Адайчила, конечно, можно говорить бесконечно, адай. Адай гӀяхӀли строгая дириб нушим диштӀахӀели. Гьанна хӀера строгая сарин. Нуша шала дурхӀя хъа дакьили, гӀур нуша шала дурхӀяла леблала акӀуй, 23 внук леб, ца правнук леб акӀуй уже. ГӀур адай мурталра иш вайсунна хӀянкилизир, уже бахъхӀебил саби иш алкӀухъуй фольклорный коллектив Махарги. Уже лебилра Дагъистайна дила пикрили балули саби иш фольклорный коллектив. Дила адайс гьанна Аллагьли чум мархӀи дитхала, чум дус дитхала, бигулла сунес арадеш. Я Аллагь, сунес цалла хумарил бархӀи мабакӀаб. Сунна дурхӀнашиб, дурхӀнала дурхӀнашиб, гӀурра алкӀути правнукунашиб хӀилиши бааб сунени, я Аллагь. Нушаш хӀинна дикьул халааб сари, сунеши хӀинна дикьул нушара халаахӀа, я Аллагь. Мургьи шаладиркьу, мар мургьила шалаливан. ХӀу кулпетли къугъарар, хӀу ну хӀеви Аллагьлира. Лерили хӀябилира гӀяхӀси мургьигъуна Султанат. ГӀебшни чяхӀцабли хӀеркӀван, бамутӀа хъатлира уркӀи. ДуцӀрумлизиб берхӀиван хӀерикӀусра ванали. Ой, халал хабар мабирухъудра. Селла нуни гӀур бикьани агули буили саби декӀус. Кани хъямди касира, хӀейли ин бикьул секӀал. Кани гӀянди касира, МяхӀяммадхӀяжини. Агу секӀал дила битал гьани. Ку се бакьаша, дурхӀни арали халаби ил дулгули дила рурси. Се бакьахӀур, Аллагьли бирусуна ани хабар Аллагь арухиб. Ну халуна чӀянкӀадзули шку. ВиркӀира гъари, виркӀира. Иши ин дила халал арадеш бихули саби. Уш сабахъал халкь буркьунза саби. Дугили гӀяхӀлиун бирар гӀине замана, бухънаби, жагьти. Някъла хӀянки се-дигара дикьухӀа ихти нушан. Жуллакун дикьухӀа, масхарала къугъати далуйти дучӀули, делхъани. ХӀяз хӀу сари, арадеш саби халкьла. Ихтили ин халал арадеш лебхули саби адам. Шин дузихъаллира пашман ахӀерар ишди. Нушала сегъунти-дигара лер, нушала мигъла леб, халал жагали мигъла гӀядат бикьули дирхӀуа нушани. ЦӀикури шунерхули бякьира гьалаб аннайди даргала кинолизи асиб. ГӀур буркьунза хадиили или, сирухӀа, сукни бакӀили или, илди дикьули дирхӀуа, иштӀал исхалтули иш сирира, сира илди гӀядатуни дикьули дирхӀуа. Сегъунти-дигара секӀал шидехъур, ишди ГӀянжибяхӀла байрам или ХъубяхӀрумела гьалаб анна МяхӀячкъалази ши баихъира, илдили дугдураздичи унцурка даргили, илди дикьухӀа. Лерилра гьалаб нушала бегӀтала бегӀтан дузухъути гӀядатуни гӀебалкӀун наслули ши даихъес нушани, лерилра жура секӀал дикьула нушани, сегъуна-дигара. Се гӀягӀнибихьалла, бакьес нушала имкан леб. Участникунра леб дила. ГӀур наградабира нахӀа 1987-ибил дуслизир как раз лауреат Всероссийский фестивальла или бакӀибси орден Насиратир. ГӀур ули ца дусри, кӀел дусрил дибхӀес заслуженный дакьира. Се. ГӀур наградаби, победитель соцсоревнования илти, ветеран трудала илти. Дипломти, грамотани кьалли 90-шира духъуйти лугути, гьар декьа выступление вакьахӀелли нушани лугули. ГӀур гран-премияра гиб 100 000 къуруш. Дила дурхӀнала дурхӀнира лебилра музыкаличи иштяхӀти саибти сари. Халалгъуна урши рурсира дучӀухӀели, ушкуллизир булан конкурсуначир канрала жагул далайдикӀур, жагул дулхъан сари ил айдириб. Ва тухтурла дикӀи медакадемия таманаили психолог сари гьанна, иштӀала акӀуй сара, хъайир сари. ГӀелава дила внук, дила рурси, урши хев, прокуратурский университет таманаили гьанна, хӀянкиличи хӀерули архили сай итку, Москвала итку архили уршвани. ГӀур гӀелавад или ХӀялиматла рурси, се, полицейский колледжра красный дипломчу таманаиб, университетли ДГУ-лизи дучӀусан хӀябъибил курсра отлично таманиур сари. ГӀур урши рурсира медлизир дучӀули сари, гьанна ца курс таманаили саби, иштӀалгъуна урши. ГӀур шила ПатӀиматла бибгӀяли саб ачам. Ца класс белчӀи саби бибгӀяли хӀебал. Лебилисала бучӀули гӀяхӀли бигали музыка дигухъу. Делхъ далуйтира хӀе лебилисала, пагь хӀеб лебилизибала. Динда чугуртира дихъа. Москвализи дучӀуса цаиб курси, кӀуйси урчӀемал таманаили сари. ГӀелава дибгӀяли саби урши рурси. Урши гьанна адала вавхӀел дусилти урши. КӀуйибил класс таманаили сари рурси. ХӀябал рурси, нуна урши акӀуй, адала вавхӀел. Ну рирхулра Султанатла пагь мурталра имцӀабикӀниличи. БархӀи-дуги гӀяхӀдираб, арали датавая.